Tipra Idol phailaio audition ni bagwi bodol bodol. Aswk khlai bodol bodol news channel rok swrwngno se news no yakarwi o audition ni rwchapmung no rwlai tonglai. Buino naisingwi romnani rok selaijak bai khwna ta. Borok ni kam borok khlai tongo. Phaidi hinkhe chwngbo chini kam no khlai laiya. Tamo tal sal tal sal. Lyrics rok muitu khlai swrwng phaiya da. Sal bo chwng saka, tal bo chwng saka, hamjakma bo chwng saka, chehara no bo chwng sana naisidi. Ang thangna nango, dati ri phaidi ani ri. Ri phaidi kwpal, aro borok sok tong khaino ani ri twlangwi. Kisa khuna gura di, o bini kisa nasidi. अरे एक जिंदा लाश है क्या? Tamo pori wija tong. Koilik bailik phu, puila swkang nini sakno lori rigra di. अरे एक जिंदा लाश है क्या? Tuma khe nono sasinai, hamjakha nono ang le. Omo hai rok khe le hamjago hini sapono gohijak glak, oro le hachal ni kok siko. Select wngnani. Bwkhao kaisa दिल garden garden हो रहा है, बहुत मजा आ रहा है यहाँ पे। Aw, amo to nugwi tongo. Nwng bwswk kirijak ma tong lyrics bokjaknani. Ang le kapkha nono rutugwi maya no. Ar ri phano pailiya. Nwng ba biyang kwmai thangkha. Buphurni kwsano bo oro lukhlai ri phaikha. Tamani nini o rwchapmungno khwnawi bobo nono muitu manjakgano. Belai chajak swngnai bo. Thwi muru muru cheherano manliya hinwi. Tas khayo sal. Chwng nono rwchap tongmung se chongya kho. Kok sai tong nai tongo. Teisa. Sajana kokno sana naidi khe khapang kha. Kiyok khayo. Ha? Khapang kha kiyok khayo. Khapango. Khapang kha kiyok khayo. Ate yang bo sing na reng the. Sabas! Mankha, mankha, pura silai wngkha mo. Swrwngdi confidence, bono naiwi thwi muru muru rok. Tamo amtwi khe de select nani, comedy de choli tong. Omo tamo o yak khe montro mala da pori select wngna bagwi na Devguru da khana nai. Taliya, taliya. Ha. Kam kisa. Oh. Taliya, taliya, taliya. Be yar, swrwng phai kaham khe. He? Kosom palingni risa sordi khe mwchangmani, naithokmani, gigini gigini gichong chong, gigi chong chong, chuganga, chuganga gan, chuganga. Bini rwchapmung khe to thik no. O yak simi thik tongya ta. Tongkhe tini bagwi amsno naithokjak khe bo like khaidi, comment khaidi, tei norok kwtal hwnkhe subscribe khaidi. Norok thwi muru muru khaide khlai, noni yak thik kwrwi khaide khlai ang saimanya, ang number bar nukhe nwngo. Hambai.